El barco que nadie quiso atracar. La niebla cayó despacio sobre el viejo malecón y en silencio se escuchaba llorar una embarcación con las cuerdas desgastadas y la pintura sin color, como un hombre abandonado que ya olvidó el amor. Nadie quiso darle puerta, nadie quiso preguntar cuántas noches en tormenta tuvo que sobrevivir al mar. Le llamaban mala suerte, barco roto, barco gris, pero dentro de su casco todavía había un corazón por latir. Traía cartas empapadas, un retrato y un violín, y una historia entre las olas que jamás llegó a su fin. Dicen que una madrugada vio partir a su capitán, con la promesa temblando de algún día regresar. Pero el tiempo fue pasando y las gaviotas también, y el barco siguió esperando, anclado frente al ayer. Y aunque el puerto estaba lleno de canciones y alcohol, nadie quiso darle abrigo ni escuchar su vieja voz, porque hay heridas profundas que asustan al mirar, y hay dolores tan humanos que nadie quiere tocar. El barco que nadie quiso atracar se fue pudriendo despacio frente al mar, viendo luces encenderse en la ciudad, mientras él moría. solo en la oscuridad. Y en las noches de tormenta, cuando el viento grita más, se escuchaba entre las tablas una triste melodía sonar. Era un vals desafinado que hablaba de una mujer, de unos ojos color lluvia que nunca volvió a ver. Los pescadores contaban que al amanecer de abril el barco hablaba entre susurros. Yo también quise llegar, Yo también tuve un destino, yo también supe amar, pero nadie se acercaba, ni siquiera por piedad, porque el miedo de los hombres es mirar su propia soledad. Una tarde de invierno, el cielo empezó a caer, las campanas del puerto ya no dejaban de arder, y las olas golpeaban como rabia contra Dios, mientras el viejo barco aguantaba sin voz. Entonces una niña se acercó hasta el muelle gris, con un farol pequeñito y una flor de jazmín. Le acarició la madera sin temor ni condición, y el barco sintió de nuevo algo parecido
con ojos tristes, mirando hacia el temporal. Y el viento movió las velas como queriendo responder, mientras lloraba la lluvia sobre el cansado bajel. ¡El barco! Que nadie quiso atracar. Esa noche Volvió al mar. sin cadenas, sin despedidas, sin un puerto al que regresar. Dicen que cruzó la niebla cuando amanecía el sol, como un fantasma cansado buscando redención. Y la niña desde el muelle lo vio desaparecer, mientras el horizonte entero se quebraba al amanecer. Ahora cuando el puerto duerme y no queda nadie más, hay marineros que juran ver sus luces regresar. Y en el fondo de las tabernas, cuando alguien habla de amor, siempre suena aquella historia del barco que se rompió. Porque existen almas heridas que jamás podrán sanar, y hay corazones tan nobles que nacieron para naufragar. El barco Que nadie quiso atracar. todavía sigue perdido en alta mar, esperando que algún día, en algún lugar, alguien lo mire sin miedo y le permita descansar.